Bula vinaka, oqo au via wasea baleta na noqu digidigi meu lai kaulotu se meu wasea na kosipeli i Jisu Karisito mai Viti. Ena neimami lotu, ena lotu i Jisu Karisito ni Yalododonu Edaidai se na lotu Momani, e dua na inanamaki vei ira na tagane me ra lai kaulotu, me ra wasea na itukutuku vinaka sa tu oti vei ira. Baleta kila ena lotu e liu, ena nona lotu o Jisu, ena gauna ni Vola Tabu vaya, e dua na itavi bibi vei ira sa i koya me ra lai wasea na kosipeli. E tautauvata na ivakaro oqori nikua. Ena lotu dina, ena lotu i Jisu Karisito sa dodonu me da lai wasea na kosipeli. Au susu ena lotu oqo, qori gona au kila niu a gone sara e a dodonu meu lai kaulotu meu wasea na kosipeli. So au susu mai ka kila e dodonu niu yabaki vinaka, yabaki dodonu 18 meu lai kaulotu. Niu tekivu meu qai qase mai, ka yaco ki na yabaki 17, 18, au qai vakasamataka oqo na yabaki e dodonu meu lai kaulotu. Au sega ni vakasamataka, sega ni vakasamataka vakaukauwa e liu baleta na kaulotu, ia ni a yaco mai na yabaki oya, e a qai lako mai vei au na kena bibi meu lai kaulotu. Au qai tekivu meu cakava na noqu pepa, meu lako rawa ka lai kaulotu. Au qai vakasamataka e lomaqu seu via cakava se sega, baleta io e dua na inanamaki mo lai kaulotu na lotu oqo, ia sega ni, kevaka iko sega ni via cakava, ia ratou na sega ni vakasaurarataki iko mo lai cakava tiko. Au nanuma au a lai tekiduru ena noqu rumu, au qai vosa vei na noqu Kalou, vei na Tamaqu vakalomalagi, qai kerea kevaka oqo e dua na ka dodonu meu cakava, meu qaravi koya ka qaravi na luvena mai e dua tale na vanua. Au rawa ni nanuma niu tekiduru tiko, au vakila vinaka, au vakila na Yalo Tabu tukuna vei au, oqo na ka au vinakata mo cakava, oqo e dua na ka ena vukei iko tiko, ia oqo e dua na ka ena vukei na luvequ tale ga mai dua tale na vanua. Qori gona au lai kaulotu, meu wasea na kosipeli, meu vakayacora e dua na inanamaki, baleta au kila oqo na lotu dina i Jisu Karisito, au kila na Kalou e a vinakata meu lai kaulotu. Oqori e dua na noqu idigidigi vinaka duadua ena noqu bula, kau sa marautaka na Kalou kei na nona vakadonuya meu lai kaulotu.